divan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Sırdaş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Sözünün eri, çıktığı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Zalimlerin korkulu rüyası, inandığı yolda gider, yıllardır beklenen gider Recep Tayyip Erdoğan.